Tangsal Sanja Jorao Rajakhor Aguli ni Akhura check post Thangwi border ni BSF Jawanrok bai Diwali celebration Khlaikha Hakotor ni Kwcham Mantri Pratima Bhowmik. Ashura Kokma Tunarok ni Biskango Kok Sarani Thangwi Kwcham Hakotor ni Mantri Pratima Bhowmik Shaka Nok ni Haksalo Tongwe Hakotor Tong Kwsango Tongani Bagai Bodaro Morok Lai Jawanrok Aboni Baganu Diwali Dero Nok ni Haksalo Tong Fano Khatong Tok Toni Bisingti Shamon Klaimani Thaino Diwali Der celebration Khlaikha Hanai का उत्सव बोलते हैं दीप का उत्सव दीपावली है। तो दीपावली जो दीप जलते हैं ना वो संकल्प लेते हैं हम। तो हर साल की तरह इस साल भी हमने जो बॉर्डर में हमारा सीमा सुरक्षा बल का भाई बहन रहते हैं उन सबके साथ दीपावली का हम उत्सव मना रहे हैं। तो उसका मतलब ऐसा है जो बहुत दूर से इधर आके हम लोग को सेव करने के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। उनको ऐसा महसूस ना हो जो परिवार से दूर है, हम परिवार के एक साथ मिलके उत्सव को मना रहे हैं। तो माँ त्रिपुरा सुंदरी के चरण में सबके लिए शुभकामनाएं हैं, सब स्वस्थ रहे और ऑपरेशन सिंदूर जैसा कामयाबी उन्होंने देश को दिलाया, हमको इसे ऐसे रक्षा करें और वो भी सेफ रहे, भारत सेफ रहे। यही प्रार्थना है, सब खुश रहे, सबको समृद्धि मिले। जय भारत, जय श्री राम। আজকের দিনে ত্রিপুরাবাসীর উদ্দেশ্যে কি মেসেজ থাকবে এবং মায়ের কাছে কি প্রার্থনা করব? মা ত্রিপুরা সুন্দরী টিকার প্রার্থনা প্রত্যেক বছর আমাদের আলোর উৎসবে দ্বীপের উৎসবে মাতা ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দিরে পূজা অর্চনা হয়। ত্রিপুরা এবং ত্রিপুরার বাইরে থেকে অনেক ভক্তরা সে জায়গাতে অংশগ্রহণ করেন। সবাইকে ত্রিপুরা রাজ্যের প্রায় 50 লক্ষ জনতা রয়েছেন, তাদের সবাইকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা অভিনন্দন। সবাই ভালো থাকবে, সবাই সুস্থ থাকবে এবং আমরা ত্রিপুরাকে সমৃদ্ধ করব, নিজেরা সমৃদ্ধ হব, সাথে সাথে মোদিজির নেতৃত্বে ভারতবর্ষকে পরম বৈভবশালী, পরম সৌভাগ্যশালী এক দেশ আর গৌরবশালী ভারত আমরা সবাই মিলে নির্মাণ করব। এটাই মা ত্রিপুরা সুন্দরীর নিকট প্রার্থনা। Abaikna Ashlo Kwcham Hakotor ni Mantri Pratima Bhowmik BSF Jawanrok bai Thangwi Khatong Tong Thoni Bisingti Jati Musung Laikha Baji Shoglai celebration Khlaikha Abaikna BSF Jawanrok ni Yago ya Farjakha Chamung Kotoi कोई बाकी है बाबू? Rajakhor Aguli ni Shimi Pranam ni Kok Thum Chini Khorang